Is, engko' mangkat dulu. Engkèn-engkèn lu, kancèng apa rapi? Nèka kontak manabi nètanana sapèda. Enjâ', ta' osa. Engko' ajhâlâna soko bhâi. Ma' sambi olahraga ro bhâdhân ollè sehat. Èngghi, Mat. Tè-ngatè, bilâ ampon dâpa' nelpon, ghi. Iyâ, iyâ, iyâ. Dinah engko' mangkat, dâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dâmma'an kancana bâ'na, Cong? Sè laèn ta' dâteng kèya? Bhunten, palèng bâdâ è jhâlân ghi, Pa'. Sènga', jhâ' lako aghâjâ'ân. Apa polè sampè' atokaran. Ghâjâ' rèya polana ghun atokar. Èngghi, Pa'. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Engko' arèya dâpa' la. Èngghi, èngghi. Manabi ampon lastarè, langsung palèman. Sampèyan ghellâ' dâteng pon, Mel? Èngghi, la'-ghellâ' buru. Sampèyan ma' ajhâlân, Din? Èngghi. Jhâ' norong ka jhâ' kaulâ andi' soko. Èngghi, Bu Her molanga ghi. Bâh, mon Bu Her ghârowa, ghuru palèng aktif sadhunnya. Sè la sabbhâr ta' ghâthak, ten. Èngghi, mon sabbhâr ta' ghâthak, ten. Ma' alao' sampèyan, Mel? Kaulâ samangkèn andi' bhâk-tebbhâghân. Mon empèyan onèng, jâwâb. Ghi mon ta' onèng, aotang. Bhâk-tebbhâghân napa, na? Pas kaulâ soro otang, sè la rèng seppo lako nyarè otangan. Ghânèka kan ghun ca'-oca'an, Din, ka sè ta' bisa jâwâb. Mon bisa jâwâb, ghi ta' osa. Empon, jhâ' nga' ghânèka, ghânèka tamaso' du'a, mè' pas rajâ otang ongghu. Siyah, torè ngatebbhâk, ghedhâng napa sè ghigep? Ghedhâng lomot? Bânnè lopot, ghânèka macocong, bânnè ghigep. Ghedhâng kosta? Sajân lopot, ghânèka nganga. Aotanga. Èngghi kan, soro aotang. Tinggal na jâwâb dhibi' kaulâ ta' otanga. Buh, budhu sampèyan. Ghânèka jâwâbânna ghedhâng kolop. Aghigep kan? Ghârowa bânnè nyamana aslina, ghârowa pon aobâ polana lastarè kella, enten kaulâ ta' andi' otang. Ghârowa pon bel, torè maso'a. Bârâmma? Tolos. Ngala' sepeda, Lè', Towan. Bâh, tolos, Ka', Towan. Tapè entos lu. Parsyaratanna apa'an, jâ? Ko' tako' rèbet, ro? Saratta ghun KTP. Adâ' jaminan polè, Lè', Towan. Yâ, siap, mon ghun KTP, Ka', Towan. Pas ator bilâ bisa temmo, jâ. Lebbi ceppet, lebbi bhâghus, Lè', Towan. Mon bisa, sanonto. Atemmo neng è partellon Somor Tanto. Oke, oke, siap, Ka', Towan. Yâ, dinna' ko' mangkadhâ, yu. Èngghi, èngghi, pon. Siap. OTW. Torè, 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 Ka'. Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo baca doanya dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Ingat pelajaran minggu kemarin membahas tentang apa? Zakat. Sekarang kita akan membahas perihal larangan mengambil hak orang lain. Tanpa izin. Oke, anak-anak, apa hukum mencuri? Hukum mencuri? Haram. Kenapa haram? Karena mengambil hak orang lain tanpa izin. Jika meminta izin kepada yang punya, itu bukan mencuri. Sampai di sini ada yang mau ditanyakan? Bu, kaulâ sabbhân arè apangghi sareng orèng nyarè tellorra kalèng. Ghârowa kan sobungnga, Bu. Ta' mabi èdhi kan, Bu? Tapè hèranna kaulâ ghârowa ka orèng sè nyarè tellorra kalèng èsarè kalèbunna. Tapè mè' pola andi' kasus ngèco' sepèda, ma' ko' sè èsarè kalèbunna? Bu, sampèyan èco'-koco' Mila. Ella, kana', polana Bu Guru sabbhâr laju la koco'-koco' malolo. Maksoddhâ bâ'na apa, Bing? Èngghi manabi orèng nyarè tellorra kalèng, kodhu sarè kalèbunna, Bu. Manabi èsarè è bhungkana, ta' ollè tellorra kalèng, Bu. Na'-kana' satèya pènter-pènter, takèr lebbi vitamin. Tekka' ghuruna, èkamaèn. Terro ollèya èlmo manfaat, tapè ghuruna ta' èhormat. Mara baca du'ana pas molè. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Ma'al ahli qudri unsa wa dzakar. Rabbi waffiqna wa waffiq kulli ma tartadi qawlan wa fi'lan karoma. Warzuqil kulla halalan daima wa ahlal haqqi ya ulama. Nahda bil khairi wa nukfa kulla syarr. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa akhirra bir ridha minkal uyun. Qadiyana Rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusul manun. Wa fi rizqun anta akraman satar. Arduka fasabahat fihal asa wa arwatin tashhadu ma'in hamili. Ala ma'asi wa ma'ati wa ala dzurriyyati wa batini wa dhahiri. Wa salatullahi tasyal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa. Bi kitabin fihi linnasi syifa wa ala alil kirami syurafa wa ala sahbil masabihi qurara. Rowa, rowa, rowa la. Ayo, ayo, cepet, Lè' Towan. Bhungka bhâi tangalè orèng. Siap, Ka' Towan. Nèka coma KTP pèra', kan? Ya. Ghâllu, ghâllu. Arèya ma' ta' padâ mowana bân bâ'na, Towan. Ghânèka foto KTP sè ngodâ kaulâ. Jhâ' samangkèn KTP berlaku seumur hidup. Oh, iyâ, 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 iyâ. Yâ, dinna' lagghu' langsung proses, langsung tarèma tanèyanna, yâ. Biyasana, mon matoran sapèda, salaèn KTP kodhu bâdâ DP biyasana arè. Anèka kaulâ ollè KTP, pon. Mon langsung èpacellèngnga, nyaman dhiyâ kèya, Lè'. Ghi-ghi nyaman, Madâ. Bilâ polè mènta sanonto. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Manabi na'-kana' samangkèn, bânnya' ellu akalla, jhâ' dhimèn, ghi' kana' kaulâ cè' tako'na ka ghuru. Ma' kosè duka, ghuru abâto, kaulâ ngetter potè olaè. Lerres, Bu, manabi ghi' malerra na'-kana' samangkèn nèka alebbidhân dhâri lèndhu sè maghunjhâk ghunong. Persis aèng tasè' sè asat sakalèyan. Zaman mangkèn kadhi coma ojhânna sè dherres, tapè ghurunganna pekkak. Sè nandhâ'aghi manossa samangkèn tatakramana pon padâ kèdhu' kènyèng. Jhât-lorjhât padâna ros-orossa salebbâr. Bârâmma tangghâ? Sajân kabudi, zaman akhèr, cora' sajân makobâtèr. Polana tèngkana manossa ta' èkennèng okor, karna pon ta' patè dhâpor. Èngghi teppa', nyamana jhâman sanonto. Torè salèng paènga' sabhârengngan, pola padâna bherrâs sè bisa potè sabhârengngan, otabâ akadhi rasobbhâ lèntè sè dhâddhi pasapo sè salèng makowat sakanca'an, saèngghâ bisa masekken tor salèng makoko. Èngghi lerres, èngghi tèngghâl kaulâ dhulâna. Sapè tadâ' pakanna. Èngghi torè rèng-bhâreng. Èngghi torè rèng-sareng. Cè' panassa, yâ. Panas, panas. Bâ'na dâri dimma, Ka'? Ko' terro carèta'a, Lè'. Ko' matorona sapèda, yâ. Bâburanna, sampèyan bâdâ pèssè, Ka'? Jhâ' sabbhân arè odi' malarat. Taghâr ta' nemmo kabâlânjhâ'â. Kaodi'ân nèka akadhi ca'-oca' kar-kakar colpè'. Pas samangkèn kabânnya'an ghâjâ. Ubur-ubur ikan lele, sè èghibâ kabur, Lè'. Iyâ, patennang, Lè'. Ajiyâ sareddhâ ghun KTP. Napa, Ka'? Apa pas bân-sarombân sampèyan marèngaghi KTP? Sènga' èangghuy pakalompo'an, pas èpangala' pèssè ka bank. Bisa-bisa sampèyan katempowan. Bânnè senneng, tapè sennep sè èkaollè. Sènga' bhendher oca'na tang binè, yâ. Ma' maddhek, Ka'. Mon binèna mella skincare ta' èbâghi. Sènga' capo' tèpo, Ka'. Samangkèn bânnya' osèmma orèng pènter nèpo. Ta' kennal bâkto. Pagghun èkalako poko' bâdâ kasempadhân. Iyâ, arè satèya can èterraghiyâ dâri dealer, Lè'. Mon ghun modal KTP tanpa DP sampèyan, asotaran ketthogan lè'èr mon ollè, Ka'. Dimma, ka pasèra orèngnga, kaulâ terro onènga kabuktèna. Bânnè ghun èdulangè jhânjhi sè mabhunga. Ka kanca, Lè', parlo sè moro tanto. Messen nèka ka tempaddhâ. Ka dealer sè aseragam resmi. Bânnè è jhâlân. Sènga' teppa' ka preman sampèyan, Ka'. Adhu. Mara jhâ' caca nga' jiyâ, Lè'. Adu'a pabânget, molaè padâ salamet. Ma' ollè ta' ètorap todus sè malengnget. Ghânèka mustahil, Ka'. Kaulâ yakin sampèyan ghânèka capo' tèpo. Mon sampè' kalèro oca' kaulâ, copaè colo', Ka'. Adhu, bârâmma ta' iyâ? Bârâmma-bârâmma ta' iyâ? Kabhurâ ghâjâ'â. Coba atanya ghâllu. Jhâ' laju ngala' kapotosan dhibi'. Sokana, ra. Semakin besar, semakin besar, besar sekali. Nah, bagus. Dua, tiga, empat, lima, enam. Terbang di udara, tangan ke atas, lalu melingkar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi ketua yayasan sareng ibu yayasan, jhughân sadhâjâ dewan guru, mulai dari tingkat KB, TK, terus jhughân MI Al-Karomah sè ampon rabu sakalangkong. Sabellun dhân kaulâ nyampèyaghi saponapa sè parlo èsampèyaghi nèka, terutama terkait dengan liburan menghadap bulan Ramadan. Èmolaè tangghâl 26 bulân 2 2009. Dhâddhina teppa' ka arè Rebbhu. Ngghi. Berarti nèka lagghu' ampon ngghi. Na'-kana' nèka molaè tingkat KB, TK, tor jhughân MI nèka ampon saè èpalibur. Molaè lagghu' nèka menurut Dinas Pendidikan. Manabi nèng MI kan sami jhughân. Ngghi, tergantung dengan kebijakan lembaga. Berarti nèka liburan èpatok molaè lagghu' ngghi. Lagghu' libur, teppa' ka arè Rebbhu, tangghâl 26. Disesuaikan dengan kelompoknya masing-masing, otabâna dengan tingkatan masing-masing, baik dari KB, TK maupun MI. Seperti halnya MI nèka kan padâ bâdâ pondhuk nonton. Dhâddhina nèka pon para guru, terutama nèka Pak Yayasan, otabâna Ibu Yayasan nèka ampon ngonèngè napa'an sè parlo èlaksana'aghi è bulân Ramadan ka'dinto. Manabi nèng PAUD nèka terkait dengan takjil. Manabi MI nèka yang harus benar-benar dipantau mengenai pondok Ramadan. Karena nèka masalah keamanan. Sobung sè tanya dia boleh mengenai nèka? Sobung. Sobung. Berarti nèka pon cokop lagi. Mangkèn, Moghâ dhân kaulâ sareng para hadirin sadhâjâ èparèngana sehat salamet, torè èparèngana tekka hajat napa sè ampon dhâddhi program kita sebagai guru Al-Karomah nèngghi. Di naungan Yayasan PAUD Al-Karomah nèka èparèngana alancar salamet tekka hajat. Amin. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ih, satèya ca'na bânnya' orèng ècapo' tepo. Sèngko' tatangghâ mellè kalambhi online, tapè ta' dhâteng-dhâteng. Mon ajhârâ mellè online, akursus ka kaulâ. Polana bânnya' arghâ modhâ, tapè ongghuna tepowan. Carana bâca ghâllu deskripsina, mon bânnya' komentarra orèng sè puas, ghânèka berarti bhâghus. Ghânèka pon kuncina jhâ' sampè' taghiyur ka arghâ modhâ, ongghuna tepowan. Dhidhina pon bulâ ta' pot-rèpot. Mon mellèya è Facebook bân è TikTok, bulâ nyoro adhika. Ih, antos-antos. Rèya ta' ngèdhing, ca'na lakèna rèya ècapo' tepo. Sanonto. Sèya èngghi napa, Nyè? Mangkana samangkèn napa'a bhâi kodhu ajhâri ghâllu èlmona. Èngghi mon ta' onèng jhâ' dus-todus kaangghuy ajhâr. Mangkana molaè samangkèn, torè pabhâjheng ajhâr jhâ' ghuna norodhi napso. Karna pènterra orèng samangkèn èghuna'aghi kaangghuy nèpo.